Let's just say that right now we don't know if anything would fundamentally speak against it. But I would have to. Thank you very much. God bless you, man. Yeah, man. Yeah. God bless you. There you go. Seh good. Mi this. Yeah, Jesus. Yeah, man. Yeah, so man, yuh sell mi something, man. Mek sure support yuh. Yuh see mi? Official. Yeah, man. Yuh see mi? Yuh done know. Yeah, just continue do yuh, man. So this are the sweet stuff. Yeah, now youth a get strength already, so. Yeah. Real youth. So I'm always a do good, yuh know? Yeah, man. A realness. Big up yuhself, man, and continue do good work, yeah? We know fi find yuh, 'cause if any donor reach out and any donor waan give yuh strength, man, yeah, man, we stocking ready, up back yuh goods. Ready, man. Yuh know mi come find yuh. So, we ready. Yeah, man. Alright. Alright. Inna the sun hot. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a bun dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem waan mi fail. Waan mi pop down and lose mi faith. Dem nuh waan hear mi mother drink sorry. Yeah, so. Yeah, so this a Scally and Mega Plow. Doing this ground food and the chicken, yuh see mi? And the pumpkin, yuh have seasoning as well too, from Scally and Mega Plow. Yuh see mi? So, Scally, big up yuhself in America, yuh know, yuh see mi? And Mega Plow. Mega Plow, yuh know? Big up yuhself. Yeah, man. Every time. It's possible, right now, dem thing a gold weh just send. Yeah. Yuh see, pumpkin, banana, yam, coconut, natural seasoning, yuh know, people a love dem thing and chicken. Yeah, yeah. Yuh see, the chicken a go towards the elder dem. Yeah, yeah. So it's a Scally and Mega Plow. Big up yuhself, Scally and Mega Plow. Yuh see mi, fi this, contribute this towards, yuh know, the kitchen and the elderly dem. Team, yuh know? See everything, so. So we give thanks all the time. All the time we give thanks. Fi the support. Give thanks fi yuh support. Yuh see, give thanks fi yuh love fi see weh we a do. Yuh see, and bless it and be like we can spice up the pot. Yuh see, blessings, Scally and Mega Plow. Yeah, yeah. Yeah, man, Scally and Mega Plow, man, whole heap a blessing, yuh know. Yeah, yeah. Yeah, man. Yeah, yeah. Yeah, man, give thanks, man. Give thanks, yes. So now we a go take on the work site. Right, yuh know. The thing deh. Scally and Mega Plow. Well appreciated, yuh see mi? Yes, Scally and Mega Plow. Scally. Scally. And Mega Plow. Yo, Patrick. Yeah, I'm tomato. I see the thing, Scally. Yeah, I see the thing deh, right away dem a go in. Yuh know mi? I'm a Scally, 'cause we have to season good food for the elders. Yeah. Right away. The season pan, yuh know? Peanut butter Scally. Yuh see, right away. Right away. Yeah, more yam and dem thing deh, yuh know. Can we stash this man, yuh know? So ground food, a lot of ground food, yuh know. Yeah. Yeah, man, Scally and Scally. Scally. Mega Plow. Mega Plow. Whole heap a respect, yuh know, 'cause Yeah. we have pumpkin, we have banana, we have coconut, and we have yam. We have the right set of yam too. Soft yam. Soft yam, yellow yam. Soft one. Yeah. Right, banana too. Look at the banana too. We have the coarse yam, yuh know? Yeah, yuh see. Soft one, so. Squad, we haffi mek a pot, yuh know, yuh know. Yeah, sure. So, mi know all pon di menu, a fish Kino a eat, yuh know, so I go chop up chicken, one a dem. Yeah. Can chop up one a dem, man. Yuh see, chop up di chicken dem, yuh see. Yeah, man. Yeah, man. Getting some fish and pasta fi di gent, yuh know, and some macaroni and Yeah. Yuh see? Line up something fi di elder dem. Yeah, man. Oh, ready something fi di elder? Yeah, man. Yeah, man, chop up one chicken dem. Yeah, man. Seh, chop up one chicken dem. Can't give dem a banana, yam, but give dem. No, man. Yeah, man, pumpkin, man, banana and pumpkin and yeah, man. Pumpkin and dat, we nah give dem a dumpling. No dumpling. Pumpkin dem separate. Yeah, man. Boy, half a pumpkin fi dem, one half a big one. Yeah. And yuh have di yam fi dem and di banana. Banana, yuh cook dat. Yes, so we a go cook fi di team now. Fi di team, yeah. My chicken now, di left back. Yeah, put some flour there. Leave out put banana, yam and something. Yuh put flour, man. Yeah, simple. Yeah. Put flour. Simple ABC. Yeah, man, yeah, so we're getting some fish and some coal to wrap it up with Marvin and use the gas, man, the coal over there. Yeah, all right then, no problem. Yeah, so we can, All right then. Take out the chicken, man. Take out the chicken. We didn't get the pot. Set the screen. Oh, this plum already. It's plum. Yuh seh a plum already. Yeah, this a plum. And Tall P know him thing, yuh know, man. Give me. Right, man. Peter, anyway, yeah. So you have to just flash it as it is, and then you just put on the mortar on the wall first, then you try plumb it to get what you want. Yeah. You understand? And yuh know what a gwaan too, yuh know. See it now, Tall P. Beautiful. Big boy. Hold dem, Tall P. Tall P with backhand. Hold dem, Tall P. Yeah. Everything stuck. Hold dem. Right, we have to see now. Don't tell me want some water, but you know. You know, good life. One more. Yeah. Respect again. Yeah, man. Mek dem know which part yuh deh, man. Come out deh so, mek dem know which part yuh deh. Yuh done know, yuh have. Mek dem know which part yuh deh. Everything good. Cream a this, man. Which street? Dem know. This one, Cohen Park. Cohen Park. Yeah, Cohen Park, from Cohen Park. Yeah. Up here so, our New City. No, New City round this. New City round deh so. Yeah, man, so. Which part it deh? The next side. Yeah, different smoothie shop, different. Different smoothie shop. Yes. Different smoothie. Yeah, yeah. Mash up business. Nah, elevate, you understand? Yeah. So, I go bring cross this side. Yeah, we can go round it now, man. All right, go on then. Dem see, man. So, one know, but dem know seh, yo, the cold place deh right here so. Inna Rema. Tell dem which part it deh, Cash. Right at 6th Street, I should say. Yeah. K Square, dem call it. Seh a Munchie place, you know? Yeah, yeah, yeah. Sugar cane and local establishment, you know? Yeah, yeah. Seh local snacks and everything. If you want any gratin bread, you can come. See you. Want butter, a local eat, you can come. Ah, Boxer. Nika. Thing over. Up on the next side, round here, sir. Oh, by next side now, yeah. Games there now. Up in the air. Eh? Yeah, yeah. Gosh, boy. Keep going up in the air now. Yeah, yeah. Yeah, upstairs and downstairs. Skyscraper. Sky is the limit. Uplift, man. See. You get a nice spot, though, man. Oh. Yeah. So that was a pass. Never know, sir. You seh dem man can pass here so, man, couple time, man. Yeah. Yeah, so the smoothie there and early, you done know. Early. I do nation with that thing. Yeah. Yeah, you know, everybody do everything to gain. Yeah. Right. Thing correct. Yeah, smoothies. Find meat dem too, you know. Dem want the fresh meat dem over there. Oh, that's a meat shop. Yeah. A di best meat shop inna Trench Town right now, dem a lead, yuh see mi? Right, yuh know. See all di number deh pon di board. Dem too, fi him look a business, yuh see mi? Yeah. Start from scratch, yuh know, half pound a meat wi gone 10 pound, 10 pound, yeah. And this over smaller to it a extend, yuh know? Yeah, yeah. Right, this a be a likkle close part, yuh see mi, like container yah weh yuh see. Yeah. So dem start it. So people a elevate. Yeah, dem a try to see, that's why people stop. Yeah, yeah. And certain things stop, alright, round now, bredda. True, true. Yuh see mi? Yeah, man. And dat fi gwaan, man. See progress inna di place, yuh see mi? And people want better fi demself and dem family. Yeah. Yuh have to. There's a piece of stop di dumping over here, so yuh see di dumping over here. Stop now. Yeah, yuh don't need dumping, 'cause dem can make it bad man. Yeah, yeah, yeah. So ah, dumping stop and you ever so. Your boy is. Yeah, man, boss. Happy, man. So yuh seh 7 days a week yuh open? Yeah, man. Early time, yuh know. Normally, I'm open like 2 o'clock. 2 o'clock? Yeah. Yeah, man, see this. 2 to 10. Ah. No, man, it's a good look, man. Yuh see mi? I know yuh nah stop. A long time yuh a do progress. Long time. And more we can highlight yuh, we can put see yuh, and seh, yo, progress in Trench Town. Yuh see mi? People dem want see progress. Can get some smoothies. Yeah, chips. See mi, chips, burger, hot dog, everything. At cash. I seh, man, progress in Trench Town. And this is the other side of Rema side, Rema Top, New City. This is what dem call New City. Yeah, man. Sky High. Sky High, yuh know. In deh. Girl dem pretty too. Girl dem pretty. In deh. Yuh see, that's why Sky High. Liberty. Yeah, man. Oh, this Fabulocious. Fabulocious. What yuh selling? Tell dem what yuh sell. Tell dem what yuh selling. Peace and love, one and community, that's all. Yeah. Tell dem what yuh selling, man. Disinfectant, Fabulous. Show dem, man. See deh. See deh? Dem man a from Rema to Seaview. No, yeah, he's a man, he's a hustler. All bout him go hustle. If yuh have a dollar, it's this what yuh do. Yeah. Yuh see it? So I want to, yeah, I want to support him. Yeah. Yuh see? So at least, yeah, I do some likkle hustling, yuh know. So at least you might get interview. So what mi a seh, man, yeah, kinda want to straighten yuh thing, don't yuh? See deh? See deh, man, see deh, and him still out deh. Still out here. Mi like dat. Mi like dat. Yuh still have di work, stay, man. Yuh see? Yuh see mi? Tell dem yuh name was Lance. Yeah, no, Lance, man, yuh know. And I hear some man a try him best, yuh know. And dem seh him Fabulocious. To ride. Yeah, so yeah, 'cause yuh used to walk, now yuh have a bicycle. Yeah. See elevation, so yuh done know. Once di people dem can send a support, dem can strengthen him likkle more bleach and Fabulocious and dem likkle thing dem. Typo cleaner. Down for small bag, yuh know, thing, yuh know, so. Yeah, man, yuh Progress. Progress, yeah, did see mi, so. Yeah. This is what the program is about. Don't stop. Yeah, man, a him, man. Yeah, Lance. Go on, do your thing. Lance. Weh a deal with? Yeah, man, just don't stop and just continue to do good work, see mi, 'cause yuh never know what can happen. Yeah, so, man, mi sell mi something, man. Make sure yuh support it. Yuh see mi? Official. Yeah, man. Yuh see mi? Yuh done know. Yeah, just continue do it, man. Upliftment youth, yuh know. So this are the sweet stuff. Yeah, now youth a get strength already, yeah, so. Yeah. Real youth. So I'm always a do good, yuh know. So yeah, man. A realness. Big up yuhself, man, and continue do good work, yeah? Yeah, man. Mi know fi find yuh, 'cause if any donor reach out and any donor want give yuh strength pan, yeah, man, mi ready, stocking up back yuh goods. Ready, man. Yuh know mi come find yuh. So, mi ready. Yeah, man. Alright. Alright. Inna di sun hot. Amigo. Nende. That's how the quantum world works, via Amigo. Entanglement. Amigo. Thought it was pretty spooky, transferring information faster than the speed of light. Traveling not only with zero emissions, but also with zero delay. Man. Yes, man. We bring you some coal. What happens with quantum Say hello, look at you, throw them, just throw them, you know. Look. Quantum information in the system is transferred to another place, Come. onto another identity. Come on, try. Yeah, come, I show you something. Man, I want to buy my, yeah. So it doesn't disappear. What does disappear is the information. It gets destroyed. Amigo. So if two quanta are connected this way, they can exchange information without a moment's delay. But not the matter. It really is just the information. Man, bread, yeah, man. Okay, then couldn't I just split myself into quanta and send their information? Are you brothers, my money? Yeah. Oh, yes, man. I just need to be reassembled correctly, right? Help me. Let's just say that right now we don't know of anything that would fundamentally speak against it, but it would have to work. Thank you very much. God bless you, man. Yeah, man. Yeah. God bless you. There you go. Very good. Miles. Yeah, Jesus. Yeah, man. So when I like to get to me, they lift me up. Yeah, man. Whoever born there. Yeah. I get a wheelchair. Yeah. Yeah, man. Yeah, yeah, yeah. You know, all the time we see them with whatever about the pedal. Yeah. Yeah. People want that, the life to get. All right, then. Yeah, man. The pedal. Thing is like, I must get some food in that pocket. Yeah. The smoke. Trouble me, you know. Yeah, man. Bring some coal fi him, yeah? Yeah, yeah, yeah. See, can see, well, one that, you know, man. She get it right, she come like she go have life. Yeah. Yeah, man, I tell you, man, I have some pillow when I take for my head. Mix and do that from America, I take a two of them and say, but come like, every turn upside down, man. My right foot, me have right here, so paper them, and I say blood. Yeah. Tell them, brother. Yeah, yeah. God bless the people what we do. Yeah, man. Yeah, man. Well, what, you know. Yeah, man. No, man, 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 like that, you know, say. Yeah. Yeah, man. Time, you know. I say, and then you say, boy, mi want fi, that woman like, because you say we can get a toilet bowl and some cement and block. You know, mi want lick out back there, so, you know, say. Oh. With a lot, you can buy me the Hello. When I look at my back part, every day, I put the road there, I want to lick a part. I'm like, yeah, I show you how to cover my bed. Yeah, that's the man. We doing the man, I like to show you how to cover my bed, how to cover my bed. Yeah. We're going to be that, be that. Yeah. On this day in 1990, Can't see, man. Can't. Australia at the Adelaide Oval, the West Indies Yeah, fight, come on, fight, boy. Set 180. And then, yeah, man, God bless the people, you know. Yeah. Man, right thing, you know. Yeah, mi send my phone and get the money, you know, say. Yeah, yeah. This the man. Yeah, man, so. Yeah. I gotta try and get you a wheelchair. Yeah, that's it. I try and get you a wheelchair, yeah? As I mean, say, you have to big up, yeah, Mister Nolan. Mister Nolan. Yeah. From New York, 'cause I mean, I say, amigo, him can't hear properly. Yeah. So we have to give thanks to amigo for donating this, so. Small fridge, you know, say. A small fridge. You know. You sit on Singapore. Yeah. They say, right here, say cook. Yeah. Just say cook, you know. Get away, get away from here. Can't want them come here. Too mad. Go on, no, no, mad. You can't go on, go on, wait, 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 wait. Don't do what I, Thank you, brother, because I could TV, because the TV, and my TV, you know. And brother, one thing to the part. One day, can't lock up, can't, if you drive, if you go in and drive the car, you lock up. Yeah, yeah. Well, something for myself, I can't turn on and them way, you know, no more they come take you. Yeah. You know what I mean? Mi like di house that better, but when rain fall, mi cyaan stand yah so. Mek mi family dem something. Dem seh, no, no, no. President Trainer go and beg dem and give dem. That foreign. Oh, yuh seh dem come from England, yuh know, rich, yuh know. Nolan, so it's Mister Yeah, man, give thanks to Nolan, yeah? Yeah. I know seh amigo can't really hear so good. Yeah. So, I just want to tell yuh seh big up fi yuh, yuh understand? Yeah, yeah. Thank you. Yeah, man. Yeah. Yeah, bredren. Okay. Yeah. And give mi $10,000. Dem time mi have mi pump. Couldn't see it. Right when yuh come out, yuh can come back to the next one. Because yuh run the same way like Mi go pon dem. Okay. Yeah, one next time, next time, yuh know. Oh. So, mi just give mi a thing, yuh know, weh dem call dem money, nah lef mi. Dem likkle food. But I eat likkle food. Yeah, man. Family nah dat, dem want ram mi down. Because I tell dem, man, yuh see, mi go down so. Wait fi yuh, mi leave from down so from night time, yuh know. And go down deh, mi couldn't be if yuh can lef mi out. So yuh lef mi out, brother. Yeah. All right then, so blessings and give thanks, Mister Nolan from New York. In 2010, and dem give mi one sweetie fi eat. I go out di sky and mi black cut di road, so. So dem condemn mi. A man just come and seh, "Wah gwaan, Carol?" Big machine gun dem base, yuh know, and him fi save from mi, yuh know. Weh a seh? Hug mi up. Long time mi nuh see yuh, Carol. Long time mi nuh see yuh. Nuh see yuh through dem that, yuh met up pon di road. When yuh seh that, dem nuh know yuh, Carol. And mi and him a come from long, long time. I'm gonna be late. So treat mi, yuh know. Yes, mi beg yuh, because yuh nah give mi. Think I beg somebody else, somebody else, yuh know, nah go in and chop and take out a give mi. But anyway, yeah, man. All right, then, you're amigo. Yeah. All right, then. Yeah. Alright. So, don't worry, yeah? Blessed, yeah. All right, then. Yuh good? Yeah, brother, blessed. All right, so, big up yourself. Yeah, eh? Yeah. So, big up yourself. Yeah, man. Yeah. So, blessings. Yeah, man. All right. Yeah, I'll try to get a wheelchair for you. Yeah. No problem. All right. So, blessings, Mister Nolan from New York, for the call for amigo. Yeah, so blessings. Yuh know, amigo, him can't hear properly. So no matter what we say, him not gonna hear what we're saying. So give thanks for the call for amigo. Yeah, man, give thanks. Yeah, the right here. Mother and daughter. Yeah. Mother and daughter. One daughter. Yeah, one daughter. Yeah. The only one. So you have any kids for yourself? Yeah, five. Five. So you give her 5 grand. Oh, go on. Yeah, man. As I say, anything will come up, mi come and circle and check her, yuh hear? All right, then take care, mommy. Yeah, man. All right. Watch out now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear that? K-Ray Acoustics fully endorsed that YouTube channel deh. Yuh hear that? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.